Music Mode. Power off. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, omba pvanu mdjoka ngamdjihundrao, ranyi reze famiyi zahanyu, ndo upveha ze ntsusa za salamu zahangu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamuamini ya ukana mi uzamba mara zindji, eka tsikantsi pvanu, haukaya eka tsikantsi pvanu mi ukantsi ha raiya Mkomori, ha mwana Mkomori, ikao ngukozo nezi hundrao ye mwana Mkomori. Siku ya leo inu ngamuamini ukana tsidja nipvehe risala harumwa ye mabavu yahatru, harumwa ye midji yahatru, hususwani ndasi mashababi. Ye risala yahangu nakahandza nimwoneseni hindri bo mashababi. Ngamwonao sihishiya mwaha pvanyi mvua ya sihazi. Imma hu e safara leo inu ngapvanyao mvua ya maiti ya mashababi mabani hatru. Ewa nge tsikandza nimdje nimrongozeni nyi mashababi wahe midji, hodji mlifu wahe midji yatru sontsi pia. Riwonese ukana zinu ndizo nikodja pvanu tsidja tsimwambiyani ukana henye ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Namwone eza hundrwa wanazidjana mabani hatru waralwa hitswa. Zinu mi uzamba ukana henye ilazimu haina mdji pvadjo hulwa ya mnaidjana hama ndasi, ye midji yontsi pia ridjuhe, rilaani, rifanye mandamano, riwonese utukivu. Hauka mi tsika ufikiriya ukana ye mnaidjana mwanashe watru waho mdji wa Salimani ya ulwa juzi, tsika ufikiriya ukana harumwa ye midji yahatru ne mabavu ngarilaaniyo itrendwa idziro, na ndo udjuha hena mdji wafanye mandamano. Rifanye mandamano ya ulaani ikao ngedjo ka tarehi haina mwaha. Sha ike hama inu feti, rifetiyo o mwaha rauliliwa e mwanashe watru. Nge kwezi, e risala inu ngamparo harumwa e mabavu ne midji, ya uka henye ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Ngamwonao owandzihwa harumwa le buku tsi ndo wasomwao, ani mwambiyoni. Pvanu mimi, mi mwengoni mwa wandru wandzihwa harumwa le buku yabidi ke waralwa hitswa. No ngamwonao wasomwao harumwa le buku. Wasomwao wandru wadjina. No yapvo, ndjadje hantsu kana apvo toujours tsina usomwa harumwa le buku linu wandru waralwa hitswa. Mwesheleye. Sha ngamwonao owandzihwa wao tsi ndo wasomwao, epvo nge tsidjo mparani mashababi wa midji. Pvo ritsodjo shindo fanya ndrongoo, sha narike harumwa mswiba, rike djumwa, ikaubidi ke rika rifanya maandamano, harumwa hena mdji. Si mashababi ya ulani, ya ukana eza hundre motro msalimani wola djana, izo ngazidjo unihundra mi Mbwadju maudu. Leo ritsidje rikantsi pvanu ridweje hantsu kana, baada ndja uliliwa, apvo kazidja nihusu, he mashababe. Inde risala ikao ngamwibidio nipvehe, hauka ngari aminio ukana ze ndrongoo rirendwao, harumwa entsi yahatru tsi djao. Inde mana nimparaoni. Rangu nyinyi midji, rangu nyinyi mashababi, ridjuhe ridolaani zitrendwa hama nda zinu, na ndo ufanya maandamano ya ulaani zitrendwa hama nda zinu. Ba pvanu djana ya ulwa ndola, maudu yedjo ulwa ndami, o ushawo yedjo ulwa ndawe. Yapvo ritsikentsi pvanu, ba kedjatosha, hwenda rarenge zidawati, rikentsi ho msirini risome Yasini, ngam amini uka kazitsutosha. Sha eka ngaridjuhao refanya manif ya ulanifu, riandzihe ze banderole. Rizingare, haina mdji, walaani wafanye manif ya ulaani ile dunia iamini ya ukana ze ndrongoo zihundrao e mashababi tsi haki. Ewe nge ritsidje ripvatse mihono hali nu bo mashababi. Ritsodambo kana bo natsuliliwa pvo ezo kazidja nipasa, ba zupasa. Pvanu eyaza ola, ola hauzaliya we watsuzaya. Heni yazaya, ola hazaliya yatsuzaya. Hau hazaliya wo Mngu ikao kadjamba mwana. Hauka mwana mwana. Epvo nge ngamumparoni bo mashababi wa midji. Rike radhi rirentse hadisi inu. Ba ngaridhulumiwao. Ngaridjuruhilwao. Kwezi watukufu. Namke radhi, urundre wakati, rido amba ndrongoo, ikao hama mbe se ngazidjo hele mwana Mkomori. Hauka e aswili yahatru si Wakomori, si handzo ambo kana ngasina hifadhwi ya Komori. Imahu mimi tsidjo handza, rido hamba ngasina jeshi lilo Komori. Hauka e hifadhwi ya Komori, inu ngiyo sawa ne Radio Komori, pvo ritsohihundra mradi, si maraiya. Hauka ritsoka helewa namnadje. E Radio Komori, yambwa inu Radio Komori, yapvo Radio Komori, inu ya hena mwana Mkomori, yandzo yadjitamke, izo ikao ndo zilo ndziro harumwa entsi, imahu e Radio Komori ifanyishiha ya wandru, ya janibu, wao ndo wandru wadjo djuwa wende warongowe e Radio Komori. Yapvo leo mi tsidjo amba rido hamba ngasina jeshi lilo Komori sha karitsina hifadhwi. Hauka inga mdjuwa we fasiri ya hifadhwi. Mndru hadjo djeleza. Wakomori narike makleri. Ritafautishe le kalima la hifadhwi. Eka tsamba hifadhwi, apvo huni hifadhwiya, she hindru shahangu. Eka tsamba hifadhwi, apvo inu ini hifadhwiya, o mwamala wahangu. Yo nde fasiri ya hifadhwi. Hauka ntsu amini, ya ukaya. Ngamdjoka udja leo, ngamina mbuzi tsa zinu, nandzo nzitsindze dimashi, harumwa shuhuli, tsidja tsihunika bo mndru, unihifadhwi yeze mbuzi zahangu. Ye mfumbili tsidjuha ndje nzirenge, udje unambiye ukana zilwa ni mbwa, yapvo huzihifadhwi. Apvo kudja zihifadhwi, zinde zatsorihundra leo. Karitsina hifadhwi, ngasina jeshi lilo Komori. Ndo kweli. Hauka pvanu hifadhwi, inu yo hifadhwi. Haukaya, ngamina suala ikao, djeheli ya ukana rilibiriliya. Wakati riko urengwa rende rifanya garde à vue, wo gendarmerie, ritrilwa harumwa ze cellule, basi yapvo haina lera, ye cellule yo yotsobulwa. Hata si ndo amba, badi wanu wakaidi wo bwale goba linu, epvo wandru waribaliliya waritrina kufuli. Epvanu ni wakati mpaka watsodja wabwele goba linu no wadjo kana, kapvatsi mba pvanu pvalo djodjo, ridjo djuwa rirohe. Yapvo, e fasiri ya hifadhwi ndo uka hunikiwe mndru wayi umuhifadhwi, hata wakati udjoka umwaswilisha umbapvi hanu. Yapvo, katse ndo andza mimi, nitowe terme yahangu, ndo uka karitsina hifadhwi Komori. Ngapvo jeshi la shikomori lilo Komori. Sha eka hifadhwi, narentsi le kalima la hifadhwi. Ba hifadhwi shindeshe hinu, woyi nde mdru hifadhwi. Eka lelo kutsuni hifadhwi, apvo ntsu amini ukana apvo ngawe hifadhwi wangu. Kwezi watukufu wa Komori, inde ntsi yahatru. Mimi ngam amini ya ukana karina udjuwa rike karifanya manif ya mandamano ha ukana, pvanu karina udjuwa inu, pvanu e tartibu yafanyishiha, e mwana hatru, mwanashe watru, inu tartibu ya marisiza, inu tartibu ya mashangaza, no ketsubidi rishangaye, ha uka inde ntsi yahatru. Si ngari aminiyo ya hufa harumwa entsi yahatru hasibabu nde ze mbwana zinu. Hasibabu ndo emwana mkomori hotsodjuha yashemeze. Sha harumwa izo, pvanu wo kweli, naribuwe enyumba rizambe. Ba hakika Mnyezi Mungu, ze ndrongoo zamba zifanyiwa ye mwana hatru wola, ntsuzitsatsauwa, ha ukana owataalamu wazidjuwa wazitsatsauwa. Sha mi ngamina suala dzima, hakika Mnyezi Mungu. Wallahi, ngamina suala dzima, nadjo litamka pvanu. Hama nde heli zahambwa ya ukana emwanashe watru wola hapvulwe mashishiyo, mi tsidjomba wandru waka upvuwe mwana ole mashishiyo, wo ndo kweli, wadje warihapve mashishiyo, si maraiya wa Komori, ha ukaya ngam amini ukaya le suala lahambwa la uka emwana hatru wola hapvulwe mashishiyo, mi tsidjomba wandru waka ufanya zila, wadje waripvuwe mashishiyo si maraiya wa Komori, watsiriwe rafa, amwishiye ndro, waripvuwe mashishiyo, ba muamini ukana emana mwana mkomori yatsohishiya izo yambiwao ukana ngukozo, amuamini uka emashishiyo yanu, yanu yabaya, yanu yabaya, izo mdru ambiwayo, katsundjiya homoni hunu, izo mdru ambiwao ya ukana ngarikozao, ya uka emwana mkomori ngukozo no katsukubali yaishiya. Epvo ngatsidjomba, eka ze ndrongoo zila zifanyishiha kweli. Ngamzambo ndro. Eka ze ndrongoo zahambwa za uka emwana wola hapvulwe mashishiyo, tsidjomba wandru waka humpvuwe mashishiyo, wadje waripvuwe si maraiya watsiriwe rafa, waripvuwe mashishiyo, ba mbese lala, ngaridjo ndo ishiya izo ikao ndo rambiwao ukana, hey, mwana mkomo, pvanu ngwakozo, djuho so pareni, ushemeze, le dendzi la mtrumwa Mungu. Ba iyo nde haki yahaho. Pvo ritsohishiya, tsidjomba, eka ze ndrongoo zila kweli zirendeha harumwa emwana wola, owaka upvuwa wandru wale, owaka upvuwa emwana ole mashishiyo, wadje waripvuwe mashishiyo ba lala ngaridjo ndo ishiya. Ba mi ngamuamini uka emashishiyo yanu, ze ngozi zinu, zinu zibaya, mwana mkomori katsuishiya ezo ambiwao. Amuamini uka eka yanu yapvulwa, ambese hena udjo hambiwa, yotsodjo ndjiya direct hwitswani. Ha uka emwana mkomori hakika Mnyezi Mungu, mwana mkomori ngawe pvanu ngokozo. Kutsuhundra madji, kutsuhundra mwenje, kutsuhundra pvendru hala, kutsusubutu so pareni, washemeza wamba tsi djau. Ezi djuka huhundra nazo hundre. Wola yaka ufa juzi, wola karidja paro mwona harumwa mandamano, mi ndja paro mwona harumwa mandamano. Ndja paro mwona harumwa ze réseaux zinu. Eka djafa. Mnyezi Mungu amba ngumrengo, ngumrengo. Ehe. Nge yapvo hakika Mnyezi Mungu si wakomori ribakishe namna inu. Ritsoka djumo tsore ndambi. Pvatsina ukana risubuti rizambe, uka ngarikozao, sibabu hindri? Sibabu hindri, nasi ngaridjuwa uka ngaridjoka hufa. Karina udjuwa, rike namna inu. Lazima eka ruliliwa, rike radhi harumwa emidji yahatru, rike harumwa mandamano yadoka tarehi, heno mwaha ula, redjuha relaani eza hundra beza, eza hundra bapale, eza hundra gazo, eza hundra Aimani, eza hundra emwana hatru Msalimani, zila nde zidjo mnihundra maudu. Zila nde zidjo huhundra wewe pvaho. Nge henye karidjuha, bo wakati udja. Ritsidje ripvatse mihono inu, hena mdru ado amba nge mhara ho rongowa, nge mhara ho hamba, nge mhara ho renda. Henye, Mi ho hufa ridjo ka hufa. Kwezi, haukaza pvanu, tsinikiwa taarifa. Kawe taarifa iyo, lazima niitekeleze pvanu, ba muamini ukana tsambiwa niyambe. Tsambiwa niyambe. Tsirumwa no wenyi ze loteli. Samahani, ba ngapvatsi ngodja telefoni tsayo yawo, ambe senge tsimwandza imenyeze yo nambao. Bo, baada yapvo, tsirumwa no wenyi ze loteli zilo rangu Itsandraya rangu Moroni. Ndje nambe ukaya, ze loteli izo ngazidjoka ubaya. E ngazidjoka ubaya ha hindri? Ngapvo baadhwi ya mbapvi za majournaliste Komori pvanu. Ba, amzambo ndro, ngapvo baadhwi ya mbapvi za wandru wamba wo majournaliste. Na baadhwi ya mbapvi za maraiya waliyo harumwa entsi inu ikao ngwadjoka ubaya ze loteli izo. E ngwadjoka uzibaya ha hindri? O wandru wawo ngwadjuhao pvo tasi. Wedjihundra le Select. Wedjihundra le Moroni. Wedjihundra Ritadji. Wedjihundra hoteli Itsandra. Ye mndru yabali ya riali 1000, yandzo yende yanwe chai ya riali 300, holiho ya uredjezwa riali 700, yende yazirumiye mbapvi hanu pvandru djina, o wandru wawo ngwatsingo udjuha wawahimiliya, sha o wandru wawo ifo wawanike ze 700 uka ngwariyao ze hanywa zahawo, watsidjo wamba ndrongo itso ndizo. Ewa nge tsirumiwanyi, nyi mbapvi za majournaliste, zamba zo mbapvi za majournaliste, na mbapvi za maraiya, mwendao harumwa ze loteli ikao kamtsina hata riali 100. Sha ngamwendao mwekantsi, ho wandru wabalao ze riali 1000, wanwao chai ya riali 300, mwandzo mwarenge ze 700. Tsamba nimwambiyeni ukana mziye. Eka kutsina ze riali 200 za wenda ho loteli utsende. Bo wandru wawo wahamo. Nde risala nanikiwa. Ndje nambe, no apvo wandru wendao, baadhwi ya mbapvi za majournaliste. Wamba wo mbapvi za majournaliste. Na baadhwi za mbapvi za maraiya. Ikao ngwadjihundra harumwa ze loteli izo. O wenyi wamba uka ngwadjoka obligé wabaye, hauka wala maclient wandiso rudi. Wala maclient wandiso rudi. Hasibabu, ndo wamezi wa mbapvi za majournaliste, no wamezi ya baadhwi ya mbapvi za maraiya. Wandru wawo waheza e maclient mo. Mndru katsudjuwa henda yapvo yatowa riali 1000, yarudi yaredjeziwa, yatremba pve yabakisha ho poshoni. Sha holiho ngwariyao ye hanywa yaho wandru wawo, ngwa obligé watowe wawanike. Wawo wadjihundru warudi harumwa ze loteli. Nge kwezi watukufu, ngamuamini ukana, nde shani hantsi pvanu ntsokandza ndje nipvehe emna risala wangu woyi. Epvo nge ngamumshukuriyoni, marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mdunga we live yinu, nano wadjo hidunga baanda pvanu. Pvatsina upvosha marahaba mendji, o wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Komori, nana ze site mbali na mbali ziko urenga ze video zahangu ili zionese hena mwana Mkomori yaelewe izo ikao ndo rilo nizo, yaelewe ko izo ikao ndo rizambao. Epvo nge ndo humboshelani marahaba ikao yatsona mpaka, na ubushiriya marahaba mendji wo mdji wa Membwadju ya Mitsamihuli, mdji ikao ndo nazalihaniha. Pvatsina o wanadamu mesilamu wadjoka ngwadjihundrao rwalo pvondze, rwalo hundani, Mnyezi Mungu nadjaanlie komba pvanu mliyo nganyi wanono. Epvo nge ngamumlahoni heze ntosa za salamu zahangu, ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririhiza ze djamaa piya. Salam, ahsantum, marahaba mendji.